Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Laingot kirunar layo ban kem halor ka jinsha penyap dusman urang ba ha Southwest Khasi Hills District. Kumba laingot kirunar bala subajor ha ka jingdon kti ban penyap dusman ya uwe urang ba batip kerteng kum upens kamlang lengkoi uba ar punyos nam karta na kasnong nong ba marshilong kabajangai tang kumba lai kilometer ia na makrowat Southwest Khasi Hills District. Ki purat jong kathanat makrowat ke layo ban kem yakini kiriu transnam. La ban kedawang ni bahak artadik wiyayong arhajar pusau ki pai ba nong snong kilalap ya kamet yap jong upens kamlang lengkoi ubadon ya kadak mong na kabenta jong urendang kakti kaman mat kiwei di kibenta jong kamet na kawei kajaka hajan kapentor kaba haret thaulong kaba hap hapo kasnong mau kerwat bat kabadairu kalintia kecat banlet sesnong marshilong na kaliang jongki pulit kiba pentip ba maria jaya kani kajing lap medyap na kaliang jongki kila penlongi kajing toket kiba bnia bat hadu mentai kila yo ban kiam ya laingut kibriu kibron keti hakani ka kampanyap bat kajing toket kereng ya chaprang ki pulit gelapan pauru ya kajing kemi lenti ban yo kamlut ya baro kibadon keti kini kibri keblasha kem ki gentup ya upol Andrew Lakyang uba arpu saus nam karta nakasnang mau kerwan u Michael Wanyang nakasnang marshilong bat u Ricky Paul Snaitang nasnong nonglang kibahap hapo Southwest Khasi Hills District.